Maya pa oras kabalen. Ayan tabing mabilog ang puwersa ng GNN TV44, pabiyala rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing informasyon. Ore ni pure balitang may kalap ngayon Biyernes, November 21, 2025. Yaku po ibeniginto at iti ing News Force, Pampanga. Makabuklat siya kanuoy dating Senior Deputy Speaker Dong Gonzales king nanumang bubuklat ay investigasyon. Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Payabot ng dating Senior Deputy Speaker at 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. na makabuklat niya king nanumang investigasyon ng Office of the Ombudsman. Katuki ning report ng Bilyonaryo News Channel na imbestigan niya kano uli ning koneksyon king AD Gonzales Jr. Construction. Kumpanyang menikwa kanong migit kumulang 1.6 bilyong pesos a flood control projects. King meto nga Viber message ape parala ning kongresista king GNN TV44 mamasala ng Gonzales na alaya pang tinggap na anumang formal na abiso ibat king ombudsman. Dagdag na pa, iparehong issue, besura na ning ombudsman ninyang 2023 uli ning kawalan ning merito. Dikdik ng Gonzales antimo recycled o uulitan lamo reng isyong bubuga laban kaya. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Personal na lang in-inspeksyon Congressman Pogi Lasatin, reng istrukturang patalakad king amanuan ng Protected Agricultural Land at No-Build Zone. Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Kukulay siya Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. ning mas matigik magpatupad ning environmental regulations bang aywasan ing nanumang bayong pamagpatalakad at pangasira ning gabon king kilub ning Sapang Bato Watershed. Meto nga 546 hektaryang lugal adineklarang Protected Agricultural Land at No-Build Zone agpang Kinangila City Comprehensive Land Use Plan o CLUP 2021 to 2023. Kaya po kinausap po natin yung chairman at nagpapatulong po tayo sa mga kasama natin sa Kongreso na kung paano po namin mariresolbahan ang problema po namin dito. How to protect the watershed, how to protect our environment. Nakikita naman po natin kung ano nangyayari sa mga ibang lugar. Pag ang kabundukan po ay nasisira. Tayo po, meron pa po tayo mga puno sa mga rizal natin, nagtatanim po tayo mga puno sa ating kabundukan na nasira po nung araw during the time of Pinatubo. It will never be too late to rebuild. Dapat kanong siguraduhan na ala ng bayong structure o building ingitalakad king protected area ning Sapang Bato Watershed. King gewang joint inspection ngening November 20 kayabe ing Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office, Local Government Unit ning Angeles at talwapang stakeholders. Dinikdik ng Lazatin na dapat miraling nanumang bayong construction king amanuang protektadong gabon. Ang pwede pong makapagbigay ng mga alituntunin tungkol sa pagdalaw ng lupa dito o paggamit ng lupa dito ay ang BCDA at saka local government. Tinimid ng Congressman Lazatin na malinong pagbawal ning CLUP na inapruban inyang alcalde ing nanumang development king watershed. At tatanda ng pepatok ng niya naman kanita ing operasyon dareng pilang establishmento, kalupa dareng restaurant sa poreng resort, aikita at kanuking kilub ning protected area. Bang pasik na nga ning aksyon dareng ahensya, pinasa ng Lazatin ing House Resolution number 446 inyang November 11, amumutos king DNR na banten niyang matigik implementasyon ning CLUP. Lakos na kareng lugar na dineklara bilang Protected Agricultural Land at No-Build Zone. Kukulay siya Lazatin king media at kareng lokal na komunidad na sumahop king pamag-monitor at pamag-report na anumang illegal na construction. Peg maragol ning kongresista ing balaw sa reforestation efforts. Kabilang na reng libu-libong tanaman na tenam ang gaking mayari ing kayang termino inyang alcalde. Tayo po, meron pa po tayo mga puno sa mga rizal natin, nagtatanim po tayo mga puno sa ating kabundukan na nasira po nung araw during the time of Pinatubo. It will never be too late to rebuild.
Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. MOK ni San Fernando pumida ang higanting parultamo nune maging King America. Kaya katayang silipan ng obra dareng kabalen. King Report ng Patricia Mamangon. Isang 18-foot giant lantern mula San Fernando, Pampanga ang ngayon nakatayo sa harap ng Island Pacific Supermarket sa Santa Monica, Los Angeles. Tampok ang galing at sining ng mga Fernandino sa paggawa ng parol. Gawa ng lantern maker na si Arvin Kiwa at ng kanyang team. Ang higanteng parol ay binubuo ng 13 detalyadong parte. Mula Pilipinas, maingat itong ibinyahe at ininstall sa California. Handa na para sa grand lighting nito sa November 22, 6 o'clock p.m. Ayon sa City Tourism and Investment Promotions Office at City Information Office, kapwa Pilipino at non-Filipino communities sa LA ang sabik ng masilayan ang pag-ilaw ng parol, ang pinakamalaking Fernandino lantern na naipadala sa ibang bansa. Bahagi ito ng Paskong Pinoy Barkada Fiesta, kung saan tampok din ang Food and Trade Fair, pati mga pagtatanghal na magpapakita ng kultura at kasiyahan ng Kapaskuhan. Katuwang sa proyekto ang City Government of San Fernando, Philippine Trade and Investment Center LA, Island Pacific at iba pang community partners. Pangungunahan ni Mayor Vilma Caluwag at mga opisyal ng San Fernando at Island Pacific ang pagbubukas bilang isang makasaysayang pagdiriwang ng Filipino creativity at tradisyon sa gitna ng Los Angeles. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita, aking pamagbalik ng News Force Pampanga. Babiya ko po yung Maya pa oras keng GNN TV 44 Pampanga, king karelang kadwang pulot adwang anibersaryo. Ing GNN TV 44 o ing dating Infomax Channel 8, amibayit keti king Ciudad San Fernando inyang 2003, ing Menimuna at ang Gangeni, manatili king pamamaya makabaldugan at maulagang balita para karing kapangpangan gamit ing amanong siswan. Magsilbiya pong tete ing istasyon ban ipayabot karing kabalen ding maulagang impormasyon at dapat tamong abalo, king patas at balansing paralan. Ing GNN TV 44 Pampanga, magsilbiyang kayadwangan ng City Government of San Fernando, ban ipabalo at idake laring programa at proyektong gagawan tamo, ban lakwas lang dakal ding makinabang at midinan kebaluan karing kakatamong susulong king siyudad. Pasibayo, happy 22nd anniversary GNN TV 44 Pampanga. Isunduyo sa ingustong pamagbalita para karing Fernandino, para karing Kapampangan. Luwid ya ing istasyon para karing Kapampangan. Luwid ya ing GNN TV 44 Pampanga. Luwid ya ing Ciudad San Fernando. Deni pa rin balita ang dapat tamong tutukan. Meto nga kabalen, iba't king mabalakat, ing tinanggap galal, iba't king 47 Catholic Mass Media Awards. ID Report.
Inilalaya ing mabalakat artist ay Doji Aguinaldo kay bat asungkit ing Best Comic Story king 47th Catholic Mass Media Awards o CMMA. Ya ing megsilbing illustrator ning The Biography of Felipe Songson asinambot king print category. Kaya benang tinanggap king parangal dina Roby Tantingco, ing Executive Director ning Center for Kapampangan Studies o CKS at scriptwriter ning proyekto. Kabang ing CKS naman ing publisher ning comics. Dinakene mo namang Aguinaldo ing galal kina Don Mauro Gomez at Father Ron Pangan ning Archdiocese of Agana king Guam ang mag-sponsor king printing ning amanuang comics. Samantala, ring kopya da ring comics ni Dake at Pemye nala kareng miyayaliwang parokya keti Kim Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. Kaya katamo pakibalwa ng bili ng panahon king lalawigan kilob ng 24 oras. Apat na weather disturbance ang mamapekto king bansa. Muna yung ITCC o Intertropical Convergence Zone king Mindanao ang magdalang pamanuran. Kadwa yung easterlies o yung mapaling hangin manibatan king dagat Pasipiko, yan naman yung mamapekto king Southern Luzon at Bicol Region. Inya makaranas lang malisangan at mapaling panahon. Ingkatluya pining shear line, iting kami sa lubo ng marimla at mapaling hangin at mamapekto naman king northern at mapilan party ng Central Luzon. Ating kauli at pangapat, yapining northeast monsoon o anging amihan ang mamapekto naman king extreme northern Luzon. Pahuli na niti, marimlang panahon ing araranasan. Ala namang akakitaba yung low pressure area kilob at luwal ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen maging party ka king pamagbalita keti king News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo reklamo king ke kayo lugal, malyari mong ikwento isumbong, kapamilatan dareng numerong mayakit king ke kayo screen. Malyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Maranon pa mo bukang bibig na nereng kay nakan ing pamanyiklod kay 25 ng Disyembre. Kaya ikakanya nabe, nung atid kang inaanak, ngeni pa mo magsadya na ka, huling 34 days na mo, bayo datangin Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blanca, Kapampangan. I'll venue lang ng Biyernes, na may kalapay istorya, ketiking probinsya. Yako po Benny Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susunod.